nami na baba, Nata boru Pasaribu na hinan manang Ompu Valentina on di bagasan tangiang. Tung godang pe angka na masa na naeng adopanmuna di hasiangan on, sai ingot hamu ma Tuhanta Jesus Kristus, na mangaramoti ngolumuna, asa tarpasupasu saluhut pangkirimon ni ngolumuna siganup ari. Manongtong ma hamu martangiang, dungo ma hamu disi, huhut mandok mauliate. Diparbadiai Debata pardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma tondimuna nang roha nang dagingmuna asa ias. Apala Ibana tangiangnami, tongtong anggiat tung dipatau Debata hamu hombar tu panjouonna i, jala ditambai di hamu las ni roha di na denggan dohot ulaon haporseaon, marhitehite hagogoon na sian Tuhanta Jesus Kristus. Amin. Amin. Dok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amin. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Selamat Natal. Mangido sangap tu hamu, asa jumolo dohot hami buha ni gondangnami di bagasan partingkian on. Songon i nang di hamu sude nasa holong ni hulahulanami, holong ni hulahulanami tu hamu, mangido sangap hami tu hamu. Jadi on pe, asa manongtong hita, pabuat ma buha ni gondangta, amang pandenami. Ala buatonnami nama buha ni gondangnami, i ma di bagasan partingkian on. Asa dulu hami ma so Tuhanta martua Debata, ai do sitompa nasa na ro. Sianjur Bela Mula-mula, Sianjur Mula Tompa. Dison hami pomparan ni Borsak Mangatasi na baban boru dope robe. Asa buat hami buha ni gondangnami. Gondang ma so gondang mula-mula, pas perlu ma tu gondang so. Asa mangegehon hami bona ni hasuhuton songon i nang boru-nami, bere-nami. Asa binua tinggal pasu. Asa mangegehon hami bona ni hasuhuton, Amanta Debata ma, Amanta na mangasumasu. Paidahon ma gondang ni dia. nami, na masihol do hami di parkeluargaan, di pinompar ni anak dohot boru ni hela nami on dohot boru nami on. Anggiat ma tutu tu ginjang nami on, di nungka ni ulaon nami on. Asa tuba tata ma inna, tuba situbu ma dongan, bunga-bunga. Tuba anak ma boru nami on dohot hela nami on, tuba boru. Sai dongan nami sahat tu na saur matua. Baen ma jo gondang na sipahophop hami. Pertama, kita patut mengucap syukur kepada Tuhan kita, Tuhan Yesus Kristus, karena di siang ini kita boleh berkumpul di tempat ini karena kemuliaan Tuhan, dan kita selalu bersyukur karena acara ini semua adalah kemuliaan Tuhan. Dan terima kasih untuk semua keluarga, keluarga besar Pomparan yang sudah bersusah payah menyiapkan acara ini. Pokoknya itu, kita harus mengucap syukur kepada Tuhan, terutama kita diberikan cuaca yang cukup bagus. Semua adalah kemuliaan Tuhan untuk keluarga Pomparan seluruhnya. Mauliate ma. Di hita angka na marhulahula boru, nunga rap jongjong hita tutu di pogu ni alaman on, i ma di sala na manganhon adat na gok paribanna nami. Dison jongjong do hami boru, bere, ibebere. Ala toho ma tutu songon nidok ni natuatua, dalihan na tolu i, somba marhulahula, elek marboru, marap mardongan tubu. Nuaeng pe jongjong hami dison boru, ibebere. Tung na tung saotik so sadia pe, manang na songon dia pe na boi dipatupa hami, i ma di na laho manomba hami di hamu hulahula nami. Las ma roha ni badanmu dohot tondimu manjalo di haroro nami. Botima. Gabe, gabe. Di hamu parmusik nami. Ala ni na laho manortor ma hami laho manomba hulahula nami. Baen hamu ma gondang somba i.